De Vetter Hanjörg vun Rudolf Heilgers aus dem Jahre 1921. De Vetter Hanjörg is en Mann, wo ebbes weeß un ebbes kann. Beim Zackere, Puhle, Mischte un annere Hofgeschichte, do is er immer vorne dra. Un was er tut, des is getan. De Vetter Hanjörg kann noch mehr. Es kann kenner schenne, so wie der. Un kreische kann der, towe. Boah, es is halt en grober Klowe vun echte, beschte Baureschlag. Un fluche, fluche kann er aach. De Vetter Hanjörg flucht sein Deel un denkt net an sei armi Seel. Un dass vor lauter Sünde er tief hockt in de katholisch Tinte. Des is im ganze Ort bekannt. Des is doch e großi Schand. De Vetter Hanjörg hot drum aach zum Parrer mol gemisst die Dag. Der hot en rufe losse un sagt, er wär verdrosse, dass er, de Hanjörg, früh un spät so gottserbärmlich fluche tät. De Vetter Hanjörg sagt: „Jo, s is wohr, Herr Parrer. Ich kann nix devor. Des Fluche, des kummt so vun Herze. Ich will's jo gern verschmerze un will mir's abgewähne aach vun heit ab a mei Lewe Dag.“ „So, Vetter Hanjörg, so is recht“, hot de Parrer gsat un secht: „Ich bin mit euch zufrieden und hoffe auch sehr entschieden, dass ihr an das Versprechene fest euch haltet und es nicht vergesst.“ De Vetter Hanjörg setzt sei Kapp, wo er schun uf hot, widder ab un kreischt, die Stern in Falte: „Vergesse un net halte? Ich hab's versproch doch ewe alleweil. Leck mich am Arsch, Gewitter, Dunnerkeil!